Muito bom dia, muito boa tarde. N sa ta ben fala nhos hoje un coisa muito importante. Análise de entrevista de kel senhor de Enapor, que é capitão responsável, e de se entrevista que da na televisão de Cabo Verde, e também sobre condições de barco, e também qual é a razão que capitão nega atraka. Tudu nhos, nhos entra nes live, nhos konpartilha es live. É muitu inpurtanti. Purki es guvernu li, kel é un frakasu en sima di frakasu. Gentis, nu sa ta ben oia mintira, é ka mintira, nu ta analiza, pa N ka fla mintira, nu ta analiza Abo é algen na téra ô é algen na barku? Kapiton ki sabe si debe atraka ô e ka debe atraka. Kel-li, primeru di tudu, N ta ben da nhos informason prufisional pamodi mi N ta trabadja na sentru kontrolu di vôu. Ami N ta fla un kapiton si, Nau, bu pode atera li. El ta manda na rádiu, el ta fla, Alex, i N sa ta xinti ki ventu ki sta txeu, ô N ka sa ta konsigi oja dretu, ma bruma seka, nton N ka ta pode faze aterajen na aeroportu Nelson Mandela. Ami N sta di sirvisu, ka? Kel-li é ku mi ki el sa ta pâpia, pamodi ami é di sentru kontrolu di vôu. El ten ki informa enpreza i sentru kontrolu di vôu. I el ta kumunika, el ta pâpia ku mi primeru antis di el pâpia ku aza. Ki é kontrolu aériu, ki é di kes kontrolu aériu di aeroportu. El ta pasa-m informason primeru, dispôs el ta txoma aza, el ta fla-l ki el ka sa ta tera pur kauza kondisons klimátika ka sa dexa-l atera ô difikuldadi na aeroportu. Ami, komu dja N se muitu inpurtanti mensajen ki N sta da nhos, ami N sta da nhos konhisimentu, koizas prufisional ki nhos ka ta papiadu kel, pamodi nhos ta tratadu di buru i di besta. N sta ta da nhos kel ki ka ta papiadu. Nton, ami, na sentru kontrolu di vou, N ka pode obriga komandanti di vou atera. N ka pode. Pamodi é el ki ta manda na vou. Responsabilidadi di tudu tripulanti, di tudu pasajer sta na mon di kapiton. Kapiton quer dizer komandanti di avion. Na barku tanben é is the same procedures, is the same one, prosidimentu is the same, é igual prosidimentu. Gentis, nhos konpartilha, N ben da un aula magna pa profisionais di Kabu Verdi purki es Guvernu sa ta manipula-s ta pô-s ka ta ser prufisional. É li ki sta prubléma. É li guvernu ki ta kontrola pilotu, guvernu ki ta kontrola kapiton, guvernu ki ta kontrola dotor, guvernu ki ta kontrola algen ki ta ngosta barku, guvernu ki ta kontrola piskador, guvernu ki ta guvernu ki ta kontrola sirijon si ta faze sirujia ô e ka ta faze sirujia. É guvernu ki ta disidi si nu debe ten anbulánsia ô nu ka debe ten anbulánsia. É guvernu ki ta disidi si nu debe ten medikamentu na ospital ô nau. É guvernu ki ta disidi kantu bloku ki nu debe ten. Nau. Kada algen na se ária, nha jenti. Dizimola. Nu ben, nu sta ben obi kel entrevista, ki é un entrevista ki bu ta pode intende ki na kel entrevista kel, kel entrevistador ki papia di Anapor, Kre skese prosidimentu ki é regra internasional. Na aviason ku barku é mesma koisa. So ki aviason é más kautelozu pamodi avion é rápidu. Barku bu ten komu da ordi ka bu manda-l para. Ma avion óra ku da ordi ke toma balansu avion ten prejuizu gravi pamodi na altura barku é na mar. Nhos sa ta odja? Nton nu sa ta ben fala sobri. Es prublema, djents. Bu sa ta ben fala sobri mentira di guvernu di Kabu Verdi peranti konstruson di portu, di di atrakamentu i tanben di komandanti. N ta ben fla nhos kuze ki kapiton papia. Djents, ami N ten informason muitu mas grandi di ki nhos. Tudu algen konpartilha. N ta ben da Ulisses informason ki kapiton, ki ami N ten informason el es ka ten na Kabu Verdi. Nha gente, voz di povo go ia faze kuza na mundo. Ami n ten n ten informason di Seven Voy i Seven Sea Voyage i Ulisses ka ten es informason. Amigo, ami, eli, es kanal li nhos ten ki kumesa, nhos ten ki sina na YouTube. Voz di Povo, YouTube Voz di Povo. Gentis, ali li kamiza, tudu dja N ta troka kamiza, 3, 4 kamiza, N ka pode sa ta vive si. Nhos ten ki djobe na kel kanal li mé. Nu kontinua, gentis. Nu ben odja lokura di di nos governanti. Ami N tevi informason di di kapiton, a es es ka ten. Gentis, kel é maior lokura du mundu. Kabuverdianus i kabuverdianas. Políticos di Cabo Verde pensa es é Deus, voz di povo sta frente di nhos. Anhos por enquanto nhos sa ta preocupaba traka ka traka, mi nstaba em contacto ku empresa. Ami nsta em contacto ku também destino ki es sa ta ba tem la na Canárias. Nhos sabe na ki na ki terminal na Canária ki es sa ta ba trakaba? Nhos sabe? Nhos ka sabe. Nhos ka tem noção di nada. Nhos é un louku ki sta frenti di país. Gentis, nhos xa-m papia ku nhos li. Gentis, nu ten, nhos ten ki sina na kanal Voz di Povo pa nhos subskreve pamodi kel-li é mutu inpurtanti, gentis. Pa nu pode guarda vídiu. Kel-li é vídius ki ta bai pa relíkia, stória di Kabu Verdi, ki bu ta xinta bu ta mostra bu fidju, bu netu. Ami nha vídeo, nha kanal é ka kanal di louco mo Abraão Vicente ki é disparati ki é ben faze vídeo pa papia di da kadera di homem panuleru keli ka ten nau na nha live ka ten kes leviandadi li ben uza bispo arsibispo pa manipula povo mo bo keli é gravi agora nu tene vídeo guardadu. I apaga kes vídiu. Nu tene es tudu guardadu. Ma kel-li é ka kiston nes mumentu li. Kiston é 7C i Voyage ki ami N tene informason di tudu sobri barku i tudu informason pa mi N traze nhos. Gentis, nhos konpartilha, txoma minis, nhos tag nomi di algen, pa tudu mundu tag nomi di algen. Ulisses dja dizorienta ki ti kanpani más di kes más grandi du mundu. Dja da-l kosta. Nho sa ta odja un situason des guvernu. Kel-li é disgrasia. Agora nu en kumesa live dja. Nhos para li, N bati un un koisa muitu inpurtanti. Tudu mundu pa konpartilha, gentis. Tudu mundu pa konpartilha. Tudu mundu pa konpartilha. Pamodi so ta konpartilha pa algen ben, purki pa nhos ben djuda-m. Nhos ben djuda-m, gentis. Nhos djuda-m konpartilha. Nhos djuda-m konpartilha. Nhos djuda-m N tene informason di kapiton N tene informason di enpreza N tene informason Gentis, nu ben fala go na live, ok? Nhos sta preparadu pa live? Tudu algen da dedu pa altura Skrebe FC 7 ke Francisco Carvalho FC 7 na nha live tudo bes ki nhos ta ben nha live nhos ten ki skrevi FC 7 Francisco Carvalho sima Cristiano Ronaldo CR 7 Francisco Carvalho FC 7 Gentis nhos skrevi n kre oia nhos ta skrevi Pa tudu mundu skrebe FC7 na kumentáriu FC7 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 Gentis uh, pasénsia própi Ó Danilo Danilo Gomes, pasénsia própi Ami N ten informason di enpreza, di kapiton Nhos ta fika tudu adimiradu Gentis, N ka kre ben fla nhos txeu kuza pa nhos ka pensa pa mi é grandi ti dimás Ami é móda nhos. So ki ami N ten Deus. É li ki diferensa entri mi ku kel guvernu li. Pur isu ki informason ta txiga na mi. Algen ta interesa. Y yo mi hablo español, tu sabe de este? Yo entiendo. Ah, será primera lingua ki nós aprendemos quando cá estamos na América. Tu sabe deste? Tem conhecimento deste? Gentis, N tive informason di voo. Tudu algen, di voo nau, di barku, tudu algen skrebe FC7, FC7, FC7. Nau, tudu mundu pa skrebe FC7. Pa N pode kumesa live, pamodi informason ki N tene é grandi dimás pa nhos. Tudu mundu, xama, N skese di poi un algen, pamodi el gosta di kes, di kes live di meu. El, el, oji, oji el ta deta sabi. Oji tudu algen ta deta sabi, pamodi N traze nhos informason. di di kapiton di razon ki kapiton ka traka razon ki kapiton ka traka N ta splika nhos ki para li N poi e. Tudu mundu pa konpartilha. Djentis, dja nhos sta bon? Ok. Tudu mundu skrebe FC7. Djentis, kuzê ki ten di skrebe FC7? Primeru di tudu, N kre fla nhos un koza di mutu inpurtanti. Nu ta odja kel entrevista di kel sinhor di Enapor. Primeru tudu, N ka ta papia. Dispôs, N ta ben fala i N ta ben poi nhos a par di tudu akontisimentu. Ok? Thank you. Djentis, tudu nos nu ta sisti kel entrevista primeru. Kel entrevista. Nome di kel entrevista li la li. Nu obi. Sobre a notícia do navio de luxo Seven Seas Voyager, esperado para marcar a Nhos inauguração obi do dretu, terminal de nhos obi cruzeiros de dretu. São Vicente, que não atracou no Porto Grande. O capitão do navio recusou atracar, alegando condições de vento, e nem autorizou o comandante da Enapor a subir no navio, como acontece por regra. Uma decisão unilateral que deixou estupefato quem estava no porto de cruzeiros do Mindelo hoje, antes das 7 horas da manhã. O navio de luxo Seven Seas Voyage, considerado o mais caro da Ásia, que deveria estar presente na inauguração do Porto de Cruzeiros do Mindelo, chegou esta manhã em São Vicente e com toda a logística montada, segundo o comandante sénior da Enapor, apesar de todas as condições estarem asseguradas, o capitão do navio Mar sta não kalmu, nhos autorizou a odja la. operação e, Nhos como odja, mar acontece kalmu, para. normalmente, Também Ah, não deixou que o kanta moça comandante da es. Enapor subisse no navio. Sta sen Não ventu. chegamos a embarcar, a lancha não chegou sequer a atracar ao costado do navio Seven Seas, tá bem? Nhos obi, nhos obi. Então, quando estávamos cerca de 50 metros, um novo contacto via rádio portátil, o comandante disse que iria abortar a manobra. Perguntamos porquê, ele disse que a velocidade do vento estaria muita, seria demasiada a velocidade do vento. Tanta mostra nhos. E então ele optou por abortar a manobra. Perante isso, nós ficamos um pouco estupefactos e dissemos ao comandante que estava tudo preparado, a logística preparada, os rebocadores preparados, poderíamos atracar. Poderíamos atracar, do nosso ponto de vista também, porque aqui trata-se de duas competências completamente diferentes. Então eu pedi ao, ao comandante que reavaliasse um, um novo assessment com o seu Bridge Team Management. Bridge Team Management. Tem, tem, tem uma equipa que faz a gestão uh, das manobras. Ele pediu 5 minutos. Eu penso que reuniu o Bridge Team Management e Ele a decisão pensa. veio 5 minutos depois. Abortavam definitivamente a manobra e, e estaria cancelada a manobra. Eu perguntei-lhe, então, nesse caso, se ficaria um pouco à espera ou qual seria o plano. Ele disse: Não, nós seguimos para o próximo porto. Uh, tive o cuidado de perguntar qual é o próximo porto de destino e seria Canárias, Canárias. o porto da Ilhas Canárias. E ele seguiu viagem. Uma decisão Mar que deixou o separado, nhos comandante odja la. sénior da Enapor, Mar César parado. Graça, estupefacto, pois é um profundo conhecedor da Baía do Porto Grande. Mesmo assim, di. Djentis, nhos para li. Comandante sénior da Enapor, César Graça, estupefacto, pois é um. Ele disse: Não, nós seguimos para o próximo Nu odja. Kanbia N kumesa live. Cuidado de perguntar qual é o próximo porto de destino e seria Canárias. Seria um porto da Ilhas Canárias. E ele seguiu viagem. Uma decisão que deixou o comandante sénior da Enapor, César Graça, estupefacto, Oh, pois é Senhor. um profundo conhecedor da Baía do Porto Grande. Nhos odja mar mo ki sta. Nhos odja ondi e subi na altura. Nhos odja ondi e subi riba di kais, kais sta seku. Nhos odja mar paradu. Agora nu sta ben kumesa live Hora da Nossa Morte também. Kel komandanti sénior li é fadja porque é ka ser profissional na da un entrevista. El é foi manipuladu pa el papia asin. É reprovadu konportamentu des sénior li. É un vergonha. ki Kabu Verdi ta pasa kuandu nu ten prufisionais ki ka ta fala teknikamenti sobri un situason rial. Gentis, primeru di tudu xa-m kumesa pasa nhos informason. Barku kantu aprosima di kais, barku ventu ka ta para barku di traka purki barku ten teknolojia ki antis di entra kel baía di Son Visenti dja el ten tudu informason di ventu. Dja N djobe nha vídiu pa N pode ba ta analiza nhos kumentáriu pa nhos fika indeed, you know. Gentis, kaba N ta poi kel entrevista di novu, nu ta bai pa parti. Nu ta bai pa parti, gentis. Gentis, N sa ta ben da nhos un aula magna sobri tráfiku, sobri avion, ma é relasionadu ku barku. Ok? Nhos toma atenson, muitu inpurtanti. Kel sinhor la ka ser profisional purki kel barku é di teknolojia di ponta di másimu. Kel barku ten 300 metru di konprimentu. Kel barku ta leva 700 a 50 pasajeru. Kel barku kusta i 300 i di, nau, el ta leva di 700 a 750 pasajeru, i non inkluindu, xa-m djobe-l li na, pa N tene tudu informason di es barku li, non del, non inkluindu, sin, 350 pasajerus, i, se non, 750 pasajeru, presu di viajen di kel barku é El ta kumesa a partir di 4 mil dóla pa riba na presus regulares, non inkluindu 350 suites, ki é kes algen ki ten dinheru, pode ser di 15 mil, 12 mil, dipende diversidadi di suite, pamodi é un monti di dinheru, é milionárius, é algen ki ka ta kre ba sirkula na un di, mo Titanic, é algen ka ta kre ba sirkula na un mesmu lugar ki tudu algen ta sirkula. Milionárius ta kre sta na ses lugar, ki tudu kuza é pagu, tudu kuza é inkluídu di otu manera, otu nível. I es ten kuartu banhu, suíte, ten tudu kondisons, ten bar, ten tudu la di dentu. I sirkulason dentu di barku pa algen di suíte, tudu algen ka ten asesu a el. Agora nu ben fala go, kel barku é un barku ki kusta 630 milhons di dóla. Kuazu un bilhon di dóla. Nhos tene un dimenson di valor des barku? I kel barku ta faze róta na Karaíbas i tanben el ta faze róta tanben omésmu, é ka omésmu barku, é omésmu kanpani ku omésmu barkus, quer dizer, ten 5 ou 6 di kel barku, ou mesmu barku, ki ta faze rota na diferenti, ten di Europa, ten na Mediterrâneo, ten kel ki es ten na Karaíbas, ki é Amérika, ki ta dixi pa Kuba, kes lugaris. Nton, kel barku é barku di teknolojia di ponta. El, antis di txiga São Vicente, dja el sabe velosidadi di ventu, direson di ventu, dja el sabe tenperatura, dja el sabe tudu di relasionadu ku ku tenpra ku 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 kondisons ku kondisons na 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 São Vicente porque dentro del e ten um tor de kontrol di propriamente barku só pa nhos tene noson kel barku e ten algen kapiton ka ta trabadja na meteorologia E ten flight, e ka flight não, board dispatcher ki é responsável, mo ten flight dispatcher ki ta sta na aviason, na aeroporto, e às vezes flight dispatcher ta kostuma voa djuntu ku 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 komandanti, ku cockpit, algen di di até ta meti di di manutenson, kazu houve alguns koisa e servisu porque servisu di dispachantis di di voo ó dispachantis di di barku é dentu di barku porque kel barku é ka barku kargeru é barku di pasajeru é un hotel é un sidadi nton e ten pulísia la di dentu e ten enfermeru la di dentu e ten tudu kondisons sta ti doutor di faze operason si nu kazu bu prisiza faze si é urjenti e ten tudu kondisons la di dentu é un sidadi ponta di kel. Top do mundu. Nton, kel barku, kel kapiton di barku, kual é sirvisu di un kapiton? Nu ten kapiton, nu ten kontramestri, nu ten várius kategoria dentru di un barku. É sima na avion, nu ten kapiton, komandanti, nu ten kopilotu, nu ten komisárius di bordu. Nton, na kel barku, kapiton ael é pa-l trabadja na konduson di kel navegason di kel barku. Purki para alén di kapiton, bu ten kontramestri, bu ten tudu kes asistenti ki ta sta djuntu ku kapiton, pamodi é un barku ki tene 700 i tal algen dentru del, sen inklui tripulanti, ki ten más di 100 tripulanti la di dentu. Nhos tene noson kuzê ki N sta fala ku nhos? I dentu di kel barku ten tudu, e ten más di ka se kantu otel. E, não, e tem mais que ser canto restaurante. E tem mais que ser canto loja. E tem mais que ser canto discoteca. E tem piscina, e tem tudo. Também mostra nhos foto de tudo de aquele barco. Então, capitão, canto te aproxima de São Vicente, ele olha que mar está calmo. Ele olha que cá tem vento. Ele odja tudu kel-la, purki el ten teknolojia di ponta dentu di barku. É ki algen na Kabu Verdi ki ka ten teknolojia, ki é porkaria di kuzas di meteorolojia di Kabu Verdi, kel ki es ten la é ka ka ta txiga putensia di kel barku. Ma kel barku é barku, xa-m fla-u, si kel barku, kel barku ten 450 tripulason, ki Admiro Fonseca poi li sin, kel-la N ka tinha kel informason la. Nhos imajina, nhos faze 700 más 450, e ta da-u 1150 algen déntu di kel barku. Nton, nhos imajina modi ki kel barku é. Nhos tene noson? Agora, kuzê ki ta kontise? Kandu komandanti ta prosima, pamodi kel barku ten radar, e ten tanbê sonda, i e ta odja tudu fundu di mar. Kel barku ka ta da na rótxa, el e ta, kel barku é ka Titanik. Ki algen ta ta faze voo vizual, ta faze i navegason vizual. Titanik era vizual. Pur isu ki Titanik, kel gaju ki staba, ki dexadu ki é kontra ki é pa sirvi di kontramestri, pa fika la pa substitui kapiton, pa kapiton tive ki ba diskansa, pamodi ka pode fika ta viaja ku sonu. Kapiton ka pode sta ku sonu. Kapiton ten ki diskansa, pamodi el é responsável di barku. Nton el ta dexa un algen di konfiansa, ki ki axu ki é ki é kontramestri, ki ta substitui-l. Kel di Titanik, el e durmi. Kantu e ta sperta, sugundu studu, kantu e ta sperta dja el staba la na kel iceberg, é iceberg ki sa fla-l? Iceberg, mo ki sa fla-l, ki barku dja ka ta konsigiba disviaba. Nton era un prubléma, pur isu ki Titanik ba fundu. Agora, kel barku la, é barku ki na 1998, N tene dadus, Kes barku la é barku di teknolojia di ponta mutu más avansadu, mo kredu, é, é barku putensia du mundu. Nton, é di kes barku más karu du mundu. N ka meste pa nhos más nada. Si un 737 ta kusta, xa-m poi un koisa, xa-m poi un 737, xa-m poi, el ta kusta, pur izénplu, xa-m fla, xa-m da un númeru pur altu, 100 milhons di dóla, Ô, ô, xa-m pô-l 200 milhons di dóla. 737. N ka sabe, ma N sa ta da un izénplu. Nan, N ta, N ta djobe gósi di kuantu é présu di. Xa-m djobe, pamodi nu ten teknolojia gósi di. Ok. Xa-m djobe présu di 737, sô pa nhos tene un noson. Nha, nhas vídiu, djent, nhos ten ki paga, nhos ten ki paga, nau, nhos ten ki ai subskreve. a YouTube Voz di Povo. Djentis, é grátis. Ami informason ki N sta ta da nhos, tudu kel-li N staba ta kumunikaba ku djentis, N staba na internet, N staba ta prokura tudu es informason pa ben traze nhos. Pamodi guvernu di Kabu Verdi é mintirozu. Ka N ta ben, N ta ben pega go kel gaju li na rabu pa mostra-l pamodi se manipulason, e dexa ser manipuladu pa guvernu. Xa-m djobe presu di kel. Presu di kel barku ka para N ka se si N ta txal si Ma N tene kel otu tilifoni la dentu Para Pamodi na kili N ka ta konsigi panha-l Na kili N ka ta konsigi panha-l Xa N djobe Na kili N ka ta konsigi panha-l N ta konsigi si Na undi ki N ta txal No, nhos para N buska Nhos spera N ba buska kel otu tilifoni Djente, mi tilifoni goi N fronta ku kuzas pa Nhos sta avontadi. Djentis, nhos txoma algen, nhos txoma minis, txoma minis, txoma minis, txoma minis. É un trabadju ki N sta na el. N ka ta pagadu, nau. Es guvernu li ten ki kai. É sin ki nu ta da es guvernu li na txon. Nhos ten ki konpartilha, nhos ten ki txoma minis pa ten es informason li. Xa-m ben, N ba kunpra otu tilifoni pamodi es straga-m un tilifoni. N ba gasta más 1200 dóla pa N ten un tilifoni. Ken ki sta paga-m el? Nhos sta paga-m el? Ningen ka sta ta ben tra 1200 dóla pa ben paga-m tilifoni. Má nhos sta li xintadu ta toma es informason ki é oru, kel-li é diamanti, nhos ka ta atxa-l. Tilivizon di Kabu Verdi ka ta da nhos el, nhos ka ta atxa-l na ninhun lugar. I ami N tene informason di kapiton, má N ta fala nhos informason di kapiton sô ta mete nhos pa nhos pode intende ka pa N traze nhos informason di kapiton, ok gentis? Para di. Xa N djobe presu di 737. Nhos para di gentis. Un momentu sô. How much para? Boeing How much cost Boeing 737 seria? 737 Nhos odja li ku nhos odju Nhos Xa-m poi tilifoni ali ki N ta panha kel-li pa nhos ten noson Kuzê ki é kel barku? Para. 737 kusta, nhos odja, 99,7 milhons di dóla. 737 kusta 99,7 milhon di dóla. Kel barku li, kel barku di di kel barku di di si para li mostra nhos presu del rial presu del rial Gentis, N fla nhos ki N sta na un trabadju presu di kel barku li nhos odja nonde el N tene-l nonde ki N tene-l nhos odja li presu di kel barku li Nhos odja pamodi kel barku ki txoma Sea, para, non del, The Sea Christ Coast, The Seven Sea Cross 2024, nhos odja presu di kel barku li, nhos panha, nhos odja kel barku li, nhos odja, nhos odja presu di kel barku li, non del ki N tene-l, N tene-l ali la sima, nhos odja, 650 milhons di euro. Gentis, 650 milhons di euro, un 737, un 737, un 737 kusta, nhos obi li, un 737 kusta, para di gentis, dja es tenta ben entra na kuza di mas ka ten chance gentis, es ka ten chance. 737 para 737 kusta ali presu li si nhos odja 99,7 99 sa tras pa dianti 99,7 milhon di dóla nton presu di kel barku la e ta da-u xa-m ridonda-l na 99 xa-m pô-l 100 milhon di dóla 737, 100 milhon di dóla. 100 milhon di dóla kel barku la ta kunpra 737 seti bes inda ta resta 50 milhons di dóla. Nhos tene noson ka? Ago 737 é un avion. É un avion pikinoti di longu kursu, di kurtu kursu ki digu. É ka 757, é ka 747, é ka é ka kes avion mo Airbus 360, é ka kel. É avion di kurtu voo. É ka ta faze voo Kabu Verdi, Merka sen e metedu putensia na mutor. I teknolojia di 737 é sima teknolojia di avion, talvez kel barku ten teknolojia mas di ponta di ki propriamenti kel avion 737. Pamodi pa valor di kel barku é 7 bes inda ta resta 50 milhons di dóla. Agora nu ben papia go na kuze ki kontise, ok? Gentis, nhos sta tudu ok? Sta tudu ok informason? Si nhos sa ta toma informason, sta tudu ok. Si nhos sa ta toma es informason li, nhos fla-m, nhos, nhos partisipa, nhos risponde-m, purki live di Voz di Povu é ka live da Bom Vicente, un doidu ki ba buska bispu pa ben faze-l pergunta di panuleru, di kel i kel la, ki bispu fala na siensia, i é un, e ta dipende di siensia, koizas ka ten pe, ka ten kabesa. Djentis, nhos obi un koiza li. Pulítiku di kes tipu la, kes é disgrasia di nhos. É pesoas ki ka ten konhisimentu, ki ka ta prokura konhisimentu. El konhisimentu. É ka ba skola nau. Inácio Gomi é ka inteligenti? Ah, nhos responde-m. Abo nos, abo nton ken ki ka ba skola é ka inteligenti? Intelijensia é ka se ken ki ba skola. Di kes algen más buru é kes ki ba skola. É kes ki kria koizas ki ta mata algen. Bomba atómika. É só koizas di lokura, nhos ka odja. Algen inteligenti, Juju, Juju studa na ki universidadi? João Batista studa na ki universidadi? Moisés studa na ki universidadi? Ah, Daniel studa na ki universidadi? Nhos responde. Nton nu para li sin li pa nu pode bai pa frenti. Agora nem papia. Barku kuantu ta traka, ta traka nau. Kantu barku ta txiga São Vicente, si tempu staba mariadu na São Vicente, barku ta da tudu informason. Nu ka pode entra es baía di São Vicente por kauza e tene ventu dimas e ka ta da pa faze atrakason. Djentis, asertu ou nka sa sertu? Agora nu sta ta ben uza lójika. Nu sta ben uza lójika. Kaba nu ta ben pega ku kel, kel gaju ki papia asnera pamodi el é ser manipuladu. Pur isu Kabu Verdi ka ta pa frenti. Profissionais tudu kontroladu pa Ulisses. Ulisses ki sabi, Ulisses sabi más di ki kel gaju la, kel komandanti sénior di Anapob. Ulisses sabi más di kel. Olavo sabi más di kel. Guvernu sabi más di kel. É un vergonha pa nho. Agora nu pensa li. I antis di kel barku entra baía, si ten ventu, si mar sa ta sa ajitadu, logu el ta ten tudu informason di kel baía i el ta ten tudu, ma tudu informason. Djentis, djentis, ti, ti si txuba ta txobi di li un, un minutu ô di li un óra, ô di, el ta ten tudu informason. É ka na, bo na São Vicente ki informason ki bu ta ten? Agora nu para. Kapiton entra baía normal pamodi sa ta ba traka. Ma barku da-l informason ki kel fundu di mar pode pô-l en kauza di, di baía, pode pô-l en kauza di atrakamentu, purki barku pode ba para, purki óra ki elis, elis, pô, bu ten kel elis di tras di popa, bu ten kel elis di ladu ki ta faze atrakamentu. Nton, kel elis di ladu ki ta faze atrakamentu, ael, nhos obi muitu ben, ael e ta faze direson di barku au postu diagunal, nhos sa ta obi, diagunal a puzison di barku. E ta faze-l 90 grau en puzison a kel ki sta na popa. I dispos, lemi del é ka sufisientimenti di putensia si kazu barku levadu pa otu ladu. Pamodi bu ka pode uza tudu dos popa i, i, i ao mesmu tenpu pa bu tra barku di kel lugar, sabendu ki é un barku di 300 metru. E ta, 300 metru, es papia mal. Un ka, ele, jornalista papia mal, ka N ta mostra nhos. Jornalistas ka ten konhisimentu. Kada kanpu di futebol é 50 metru divididu. Kada kanpu di futebol é 50 metru divididu na undi ki el ta da 100 metru. Kada kanpu é 100 metru. Nton, si é 300 metru kel barku, é 3 kanpu di futebol ki é tamanhura di kel barku. Nhos imajina. Nton, si kel barku, nhos ta lenbra di kantu Kriola, é Kriola axu eu, ki ba para la Gamboa, ki es ka konsigi vira-l, ki ba para na pedra, nhos ta lenbra, ka? Ki a para na pedra, es tenta di tudu manera vira barku, barku ka ta vira di ninhun manera. Nhos imajina go un barku di 300 metru, 2, 3 kanpu di jogu, kanpu di jogu, si da algun anomalia, mo ki barku ta fika? Pa kel barku traka na un portu, el ten ki ten un suguransa 100 pur sentu suguru. El ka pode ten abaixu di 70 pur sentu di insuguransa. El ka pode ten. Nton barku da-l tudu informason, pamodi kel barku ta sabe ti el, kel barku el pode sabe ti kantu karangeju sta na fundu di mar. Kel barku pode sabe ki tipu di pexi sta na el. Kel barku ten, el ten teknolojia di ponta, alén ki é ka di peska, ma el ten tudu informason, kada rotxa na fundu, kada, el ten tudu studu. Sin ki el txiga, el ta kapta, pamodi el ten sonda, el ta bai pa tudu lugar. Nton, kantu barku ta prosima, es diteta ki barku podia paraba inkadjadu na kel lugar. Podia. É ka kison pamodi ta. É li ki na Kabu Verdi txeu algen ta móre pamodi ka ten proteson. Sima kel barku nho Benjamin, nho padri Benjamin ba fundu ku kartapila ku tudu kuza, ningen ka odja na kais ki kel barku staba mal karegadu. Sugundu informason, kel ómi ki ta sta responsável di karega fladu el sta na bar ta bebe. Kel-li nen ka sen entra nel, pamodi N ka papia txeu kuza pa ka ben poi algen família na prubléma. I tanben kel barku Tunita, ki Tuninha, Tuninha ka ki ba fundu la na Fogu ki móre família, ken ki ba kadia? Ningen ka ba kadia. Kel barku karegadu so pa un banda, pamodi asves propriamenti tripulantis di barku ta sta moku. I komandanti sénior di Anapor, el pensa pamodi kel tripulanti ki sta na kel barku é tripulantis di Kabu Verdi. El pensa pamodi kapiton di kes tripulanti, kapiton di Kabu Verdi ta sta na barku moku. Abo na, abo tripulantis di barku na Kabu Verdi, ami N viaja juntu ku tripulanti di barku na Kabu Verdi, komandanti, komandanti ker dizer, kapiton di barku juntu ku mi na barku ta bebe. Kaba go karega un puta dentu di barku, leba pa se kau, xobra, pasa sabi di tudu manera, ami N ta xintadu ta spera-l. El go ki sa ta leba-m praia. Nton, ten prostituison na Kabu Verdi na, na barku. Dja es kustuma panha mininas di vida ta sta na portu di praia, barku sta São Vicente, kel komandanti, kel kapiton di barku ta panha-l, ta mete-l na barku, ta paga-l dinheru, ta leba-l so pa ten seksu ku el duranti bai i ora ki es txiga torna ten seksu ku el duranti ben, ka ben bota-l na praia dispos di un dia ou dos dia i kaba da-l un 15 ou 20 kontu. Kel minina dja tene vida fetu. É sin ki é nos profissionais. Djentis, nos tudu nu sabe ma nos político ta ben Cabo Verde es tene puta tudu encomendado. Djentis, é coisas grave, ma nka sa ben entra na kili pa é por isso ki Francisco ta muda sistema. Agora nu pensa na kel barco. Kantu barco ta txiga é odja ke e informason ki barco dadu, ki barco dadu. E nton, no, calma, calma, di projeto nu ta fala dispos. Nu sa ta fala gosi li di kel-li. Nton, kuzê ki kontise? Kuzê ki kontise? Kel barku, kantu ta traka, e odja, kantu e ta aprosima, e e tevi informason ki e ka pode, e ka pode traka. Pamodi e ten sinal di teknolojia ki ta da. E ka kapiton ki ta disidi, nau. Si kapiton rasebe mensajen di sonda, di tudu informason di barku ta pasa-l, e neglet, e nega. Kapiton ta poi se kabésa en kauza. Nton é barku ki ten teknolojia ki ta disidi, ki ta da-u, ta mostra-u warning. El ta mostra-u warning, ker dizer, el ta aviza-u di kondisons ki sta. I tanben el ten tudu informason na kel mákina ki el ta fla-u kantu persentajen di, di, di prigu ki el ten. Nu ata odja. Nton, kapiton lé mensajen ki barku teknolojia pasa-l. Ago, ka nhos ben fla-m, mos na téra sabe di barku ki tene informason di fundu di mar. Mos la konxe fundu di kel mar la, e murgudja pa el bai la, e ten mákina di studa-l, e ten algun informason del. El é un komandanti sénior di atrakamentu na na Enapor. El ka ten ninhun konhisimentu, el é so pa traka barku. El fla, Eu konhesu. Este porto bem, tu não conheces nada. O que é que tu conheces? Abo bu odja. Abo bu sabe movimentação de, de corrente no fundo da água. Que areia, pamodi? Areia desloca. Abo bu sabe lá para odja se areia desloca. Abo bu entra lá para tem estudo, tem máquina para estudar aquela. Nton, kuzê ki ta kontise? Nhos odja li komu kel óbra, kantu el ben papia ku nhos gó na fin sobri óbra, ok? Nton, komandanti fla si, Nau, nu ka ta, nu ka ta aseita, nu ka ta traka. Ai es, nen komandanti ka dexa-s subi na barku. Na 50 metru di, di entri barku i komandanti, i, i, i rebokador, es manda mensajen, Pa komandanti nton xa subi, es ka dexadu subi. Purke? N ta faze nhos un pergunta, kel é tekniku, purke é ki komandant ka dexa-s subi na barku? Dja nhos risponde-m. Ningen ka ta konsigi risponde-m li si mi. Kenha ki ta risponde-m purke é ki komandant ka dexa-s subi na barku? Pamodi es é ka ladron, es é ka bandidu, es ka tene pistola, es ka tene bonba, é pa inugurason di portu. Barka te era pa fazeba festa. Era festa pa tu, era uma festa bedju. Pamodi ki komandanti ka dexa subi na barku? Nhos se pamodi? Ah? Nhos se pamodi ki Ninguém ka ta konsigi fla, nhos skrebe gentis. Gentis, ami nka kre pa nhos fika li ma un robô, ami nka, ami nka spertu nau. Ami so ki ntive informason di la di dentu. Ki na Cabo Verde, komandanti ka dexa subi. Porque si komandant sa ta bota primeiro di tudo, não, primeiro coisa, es txoma komandant pa es odja si es ta ben atraka porque es tene dos rabokador. Abo komandante ka meste sabe di nhos rabokador. Abo komandante é dodu ku un barku di 650 milhões na se mon. ku 700 i tal pasajeru la di dentu ku 450 i tripulanti e e sa ta ba poi kauza di barku pamodi bu tene 2 rabokador? Anhos é stúpidu mesmu. Nhos diskulpa-m djenti. Kabu Verdi, es ta pensa ma é barku lata. Es ta pensa ki é boti, es ta pensa é Arka Verdi ô Furna ô Djondadi. Nhos odja kuzê ki kontise. Nton, komandanti fla si, Nau, nu ka sa ta traka pur kauza i ka tene kondisons di traka. Ai es, es ka sabia di fundu di mar. Es ka sabia di movimentason di areia. Sima kantu kontiseba na portu di Son Visenti, es poi areia na un parti na konstruson, ba para tudu la lojinha. Nton, kel areia ki es ba faze pa sustenta bazi di kel portu, disloka tudu pa undi ki barku ta ba atraka. Nton, kel-li ta poi en kauza konprimentu di barku i tanbê mutor ki ta jira, pamodi ta faze movimentason di areia, bu ka sabe si pode ben pédra ô ki for, i dispôs kel barku ta iziji más profundidadi pa el sta más sustentável, pa el sta más suguru. Kabuverdianu é doidu. Si éra un kabuverdianu pilotu, el ta poba kel barku la inkadjadu la. I óras ki kel barku la inkadja, é 300 métru. Mô ku ta tra kel barku la inkadjadu? Ki aparelhu ki ta ringa kel barku di la? Nhos risponde-m. Ulisses Correia Silva é un ómi falhadu. Xa N splika nhos pa nhos ntende. Nton komandanti fla si, Nau, nu ka pode atraka. Nton es pidi komandanti, I, i nu pode subi na barku? Komandanti fla-l, Nau. Da-nu sinku minutu. É ka es ki pidi komandanti sinku minutu. Komandanti pidi sinku minutu, nhos sabe pamodi? Pamodi komandanti txoma enpreza ki é responsável di kontrolu di rotas di kes barku e kumunika diretamenti es ma komandanti ka stupidu, komandanti ka ta tra di se kabesa pa txiga pa fazi nau. Abo komandanti na barku e ka ta toma ninhun disizon sen es sta en kontaktu, a non ser si na un stadu di tenpestadu, na un stadu di mar paradu, ki prublema el ta kumunika, el ta fla sin, fundu di mar ka ta pirmiti pa nu traka. Abo orden di komandanti ka traka e nhos oia un kuza, orden di komandanti ka traka e ka komandanti ki disidi no, komandanti odja aparelhu informa komandanti ki kel kel portu ka ten kondisons di resebel na kel dia, nton kuze ki ta fazi? Komandanti manda informason pa tori di kontrolu di enpreza. Kantu e txoma torri di kontrolu di enpreza, e pasa informason pa tudu e teknolojia, e manda-l imajen, tudu koiza. Nton na kel 5 minutu torri otoriza, ka ten atrakamentu. I dispôs e fla, i es ka dexadu subi. Agora, pamodi ki komandanti ka xa subi? Komandanti ka xa subi pamodi abo si barku ka sa atraka, kuze ku sa faze dentu di barku? Kel-la é suguransa di barku, purki nhos mostra ser inkonpitenti. Si nhos kria pidiba pa barku, nhos poi dos, dos i dos i rabokador pa poi barku traka. Anhos é disgrasiadu. Nton nhos ka ten nada ku subi na barku. I nhos troka boka ku komandanti, pamodi nhos dizeju é faze publisidadi di guvernu, pa guvernu, guvernu pode tra kel barku di la. Abo governo tem dinheiro di kela? 650 milhões, quase um bilhão di dólar um barco. Nhos, nhos é desgraciado. Mas ainda pmo branco ka ta bai na nhos odisseia. Por isso ki nu tene Tui, Stefanina, Rio, kes avião ki es tene na aeroporto la, num des ka ta ka ten nada a ver ku nos governo di Cabo Verde. Es é só taxa ki es ta paga. Es ka ta dexa governantes, nada di governo entra na nos na, na ses hotéis. Na hotel di na Sal, kes resorts, kes grandes cadeias hoteleiras, es es ta odja governantes di nos como mendigo. Governantis di Cabo Verde komu un ignoranti, komu un stúpidu, es ta trosa des. Por enkuantu ki nos governanti, Ulisses Correia ta faze publisidadi, na anu 2024 entrou 1 milhon di turista. Kuantu bilhon entrou no kofri dos, dos empresários, dos hoteleiros na Ilha do Sal e da Boa Vista? Kel-la ki é prublema. Ami N ka mesteba entra turista, fla-m kantu tonelada di lixu ki es dexa na kel 1 milhon na Sal e Boa Vista. Kel-li ka ten studu. Nton, nhos para ku dudisi. Agora, kuzê ki ta kontise? Nu kontinua li na barku. Nton, barku disidi ki es ka ten nada ki ba faze na barku. Kel-li é suguransa di barku. Ómi di Napor, kaba N ta pô-u pa, N ta pô-l pa nhos torna ntende tudu kuzê ki N papia ku nhos. Kel ómi di Napor, ki é komandanti sénior, abo é inexperienti en termus di profisionalismu. Si éra na Mérka, es ta labantaba un prusésu. Porque bu poi em causa um barco de 300 metro. ku 700 i tal pasajeru, ku 400 i tal tripulanti, ki kusta 650 milhons di euro, ki é un kadeia otileira internasional di kes barku más karu du mundu, kel óra, si bu staba na Mérka ta trabadja na kais, ki bu faze es dodisa li, li na Mérka, es kel óra es ta labantaba, kapiton ta labantaba un prusésu, bu ta koredu kel-li trabadju kel óra. É un prusésu disiplinar purki bu ka ser prufisional. Bu ka, abo si abo bu ka ten mákina di splikau fundu di mar. Abo ka ten mákina di splikau di korenti na fundu di mar. Abo bu ka ten ninhun informason di fundu di mar. Abo ten informason vizual. Bu ka ten informason tékniku ou sientífiku. Bu fla ki bu konxe kel baía. Abo é ignoranti a sériu própi. Abo ki, kenha ki ta kridita na un algen sen, sen siênsia? Agora, komandanti si dexaba el subiba na barku, ki komandanti ka sa trakaba, komandanti ta infrinjiba lei internasional, purki kel komandanti sénior, kel komandanti sénior di Anapor, el ten autorizason di subi na barku si barku sa ta traka. Lei internasional é kel ki ta permiti. Kel barku bu ka pode entra na, ningen ka pode entra na kel barku a non ser se kel pesoa responsável pa traka barku pa sta djuntu kapiton pa pa djuda-l na informason. Sinplismenti. Si barku ka sa traka, ka ten ki entra barku. Kuzê ki el sa faze na barku? Nton, kapiton. Kantu e purgunta kapiton ki distinu ki kapiton sa bai, é ka kapiton ki disidi nau, ki disidi é toru di kontrolu di kel enpreza. Gentis, N sabe ki nhos ka ten es konhisimentu li, pamodi kabuverdianu ta tratadu di ignoranti. Carlos Manuel Fortes, abo nem pa u ka entraba, e ka fui nau, abo nem pa u ka entraba, bu ka ten konhisimentu, abo en vez bu sta li pa u prendi, bu sta na ignoransia djuntu kes stúpidu la. Agora nu para di nu odja kel komandanti, kel kel komandanti sénior di kuza mostra nhos go pur parti. Pergunta ki N ta dexa kantu ta ben splika nhos go tanbe un di kes razon ki faze komandanti di barku, ki é kapiton, ka traka. Djentis, nhos odja. Primeiro xa mostra nhos kel barku é modi. Nhos ko, nhos oia un noson di kel barku, ok? Nhos odja. Nhos oia kel barku li. Nhos oia presu di kel barku li. Nhos odja tudu koisa di kel barku li. Nhos odja informason di presu di bilheti pa pesoa, 4.209 i kuazi 500 kontu, é 400 i tal kontu. Posa na kel barku di má baratu, di má baratu, e ten distinu, barku ta faze distinu 131 distinus, nhos ba ta odja, i e ta leba na kel hold di 750 pasajeru na kel barku pa 66 distinu. Nu ata bai. Agora nu en odja dentu di kel barku. Nhos odja un mo ki kel barku la di dentu é fetu. Nhos odja. Nhos odja Titanic. Nhos odja kel é dentu di barku, jenti, é ka na tera no. Nhos odja. Nhos odja un ristoranti dentu di kel barku, ma é ka so keli ke ten. Pamodi ka ta da pa ben poi nhos tudu. Nhos odja un kama, nhos odja mas un kama na otu puzison, kel-li dentu di barku, jenti. Nhos ba ta odja. Nhos odja kel otu lugar, nhos odja kel-li, nhos odja kel-li dentu di barku, nhos ba ta odja kel barku é modi. Nhos odja pisina di kel barku. Nhos ba ta odja. Nhos odja tudu informason. Ali kel barku li sini. Nhos odja li informason di kel barku. No máximo 700 pasajeru, ma na, às vezes el ta leba 750 pasajeru. Kel-la é o máximo ki es ta faze pa diferenti rotas. Nhos odja dentu kel barku. Gentis, nhos fla-m li, abo Ulisses Correia ka ten kabesa pa pensa? Agora, xa-m papia nhos go, hora da nossa morte, amém. Hora da nossa morte, amém. Un di kes razon ki faze kon ki kel barku la No, para N poi nhos kel pisina li pa nhos tene noson. Ulisses ke tomaba banhu na pisina. Gentis, Ulisses ke tomaba banhu na pisina. Agora nu en, nu en pa live. Nu en txiga li na keli. Nhos ka, nhos sa ta odja ka? N ta ben splika nhos go razons, outra razons. Barku é ka traka pur kauza portu ka ten kondisons. Purke mar sta paradu, nhos odja mar paradu li. Mar sta paradu. Nhos sa ta odja? Nhos odja li di riba. Mar sen onda. N ta mostra nhos na entrevista ki nu ta torna obi, purki N kre da nhos informason izatu, ok? Nonde el? Nonde kel parti di informason? Nhos para di djentis. Ai la li sin li. Nhos odja ku nhos propi odju. Algen di na por nhos é mar mo ki sta es sta banda di mar mar brabu ku ventu es ta sta la si la Gentis nhos risponden nhos toma konta di Josa Monteiro la nhos risponden gentis nhos risponden ago nu odja kel entrevista li nhos odja A para. Mesmo assim, disse que respeita a Para. decisão do cap. 9. Voltamos a falar sobre a notícia do navio de luxo Seven Seas Voyager, esperado para marcar a inauguração do terminal de cruzeiros de São Vicente, que não atracou no Porto Grande. O capitão do navio recusou atracar, alegando condições de vento e nem autorizou o comandante da Enapor a subir no navio. Como acontece. Kenha ki fla jornalista pamodi é pa por causa di vento? É jornalista li também é um jornalista ele é di investigação ele tem conhecimento ele tem informação na modi mo coisa sta feio propi governo di Cabo Verde ta poi ti jornalista conta mentira novo. Regra, uma decisão unilateral que deixou estupefato quem. Disizon unilateral unilateral pur kauza na bordu é komandanti ki ta disidi si el ta traka o el ka ta traka. Mas pa komandanti toma disizon, komandanti ten ki kumunita ku tor di kontrolu di enpreza ki sta na undi ki é distinu ki es ten pa kontrola tudu kel barku di ses. É ka kapiton, ok? Estava no porto de Cruzeiros do Mindelo hoje antes das 7 horas da manhã. Nhos obi. O navio de luxo Seven. Nhos oia barku na mar, nhos oia ventu la, gente. Nhos responde-m. Nhos oia, nu ata odja, nu ata odja. Seas Voyage, Nhos ka sa considerado ta o odja mais normal, caro da barku normal, Ásia, nhos odja que algun deveria kuza. estar presente na inauguração do Porto de Cruzeiros do Mindelo, chegou esta manhã. Governo di Cabo Verde kre, e kre festa. Festa ta kustaba 650 milhões e vida de algen go ki ka ten presu, milionário. Nhos imajina kel barku la ba trakaba e, e, e enkadja e rabida di ladu go, algen morre go. Mo ki Cabo Verde ta fika? Anhos é disgrasiadu propi. Em São Vicente, com toda a logística montada, segundo o comandante sénior. Ki logística montada? Para li si nin fala ku nhos. Ki logística montada? Nhos responde-m, ki logística montadu? Logística é un portu ki ka ta resebe kel barku. É kel-la ki é logística. Abo, rabokador ki é logística? Ami N ka se kriolu li. Ó, Grace Évora pa ba kanta, Neuza pa ba kanta, y Fatu Djakite pa ba kanta, y kel otu, y Hélio Batalha Polinha pa ba kanta. É kel-la ki, é kel-la ki, é kel-la ki nhos pensa ma ten a ver ku barku? Anhos é ignoranti. Tilivizon di Kabu Verdi pa ba filma. I Ulisses Correia Silva ku senti tal kumitiva ki bai di praia. Anhos é kela ki nhos ta pensa ki é logística? Anhos ka pensa na vida di kes di kes di kes turista ki staba na barku? Anhos é mau propi, ma nhos odja, nu ta torna bai, nu ta bai di li un stiku, nu ata odja. Bem na por, apesar de todas as Para. condições estarem. Nhos odja mar mo ki sta. Djen, nhos risponden go. Nhos risponden. Nhos risponden, xa N poi keli pamodi keli N ten ki papia un kuzinha. N sa ta ben prova kel, kel, kel mintirozu di komandanti. Nhos fla-m, Gentis, sta algun ventu la si la? Nhos odja algun? Mar sta paradu. Azeiti. Nhos odja la, djenti. Nhos risponden. Djenti, nhos odja ku nhos propi odju. Nhos odja kel otu barku di rabokador paradu la si, nen ka sa balansia. Nhos odja. Mar di azeiti. Ah, nu ata bai, nu ata bai mas djentis, ami N sta da nhos tudu prova pa nhos pode odja pamodi es guvernu li nu ten ki tra-l. Nu odja. Seguradas, o capitão do navio não auto. Nhos odja kes li banda di mar, el a mar paradu, nhos ka sa ta odja la djentis. Nhos odja kes djentis li si, si mar sta sen kondisons di barku traka. Kes algen la ta staba sin ku tudu suguransa? Nau, modi? Dexa di mintira. Autorizou a operação e, como acontece normalmente, também não deixou que o comandante da Enapor subisse no navio. E ka dexa komandanti di Enapor pa kel omi li subi na na pa bu ka ten nisisidadi, barka sa ta traka bo, pa ke ku sa subi na barka? Abo pensa ma bu bistidu di fatu, dja abo abo ku empresa multi bilionárius ou trilionárius, anho nho sa ta pensa pamodi nho sa ta trata ku ku barku di Kabu Verdi, kes boti dentu di Kabu Verdi? Nho sa na xuxadera. Djon da djon da nhos pensa e djon da nhos pensa e sotaventi, arka verdi. Anhos é leviano propi. Ou é mintira li? Chegamos a Não obi. embarcar, a lancha não chegou sequer a atracar ao costado do navio Seven Seas. Tá bem? Barku ka txiga, ka traka, porque teknolojia da barku tudu informason ki ka ten kondisons di atrakaba. Então, quando estávamos cerca de 50 metros, um novo contacto via rádio portátil, o comandante disse que iria abortar a manobra. Comandante fla que iria abortar e abortar a manobra porquê? Porque já tinha todas as informações de falta de segurança do porto. Perguntamos porquê, ele disse que a velocidade do vento estaria muita, seria demasiada a velocidade do vento e. Nhos obi li. Nhos ka atxa pamo omi li sa konta mintira? Abo dja nu odja, abo si ventu ten vlosidadi, mar ta muda di vlosidadi tanbe, mar ta muda. Abo ka pode ten ventu ku vlosidadi mar paradu. Bu ka pode. Pamo ventu ta influensia ondulason di ondas di mar. Nu kontinua. Então, ele optou por abortar a manobra. Perante isso, nós ficamos um pouco estupefactos e. Estufactos ki fika é kapiton. Ki fika ku nhos inkonpetênsia e odja ke nhos é kapaz di matá-s tudu ki sta dentu di barku. Mo la saba idozus, ke special needs, pode sta kriansas, staba difisientis, ke difisientis di karinhu di roda, staba tudu tipu di algen dentu di kel barku, ke 700 i tal algen ki sta dentu di kel barku. Nton, anhos stufaktus e e komandanti ki fika pamodi e mostra ma nhos é disgrasiadu inda nhos ta pidi-l Pa nho pa el traka. Nu kontinua. Dissemos ao comandante que estava tudo preparado, a logística preparada, os. A logística preparada. Qual é logística? É ka papia ki logística. Nu obi logística go, nu obi. Rebocadores preparados, poderíamos. Rebocadores preparados. Capitão cegos, capitão sem informação do fundo do mar. Kapitão sem informason di kurenti no fundu do mar, kapitão sem konhisimentu da subida da areia, anho nho sta tudu na, anho nho sta pensa nho sta na, nho, nka sei na ki mundu ki nho sta vive, anho nho kre ben briga go ku teknolojia di ponta ki é siensia, ki é algen ki é un barku ma karu du mundu, na modi Kabu Verdi. Atracar. Poderíamos atracar do nosso ponto de vista, tá bem? Porque aqui trata-se do. Agora, es, abo la sin la ka ten pontu di vista. Abo la sin la ten teknolojia. Porque kel barku ta trabadja é ku siensia, ka ta trabadja ku pontu di vista. Abo pensa kel é konduzi bisikleta? Ki bu pontu di vista, N sta faze kel kurva li, si kre goa tonba. Ma ó ke na karu, abo kel barku, antis di e faze un karker ason, e ta da-u tudu informason, omi. La komandanti ka ten pontu di vista, la ten disizon ki kapiton, óra ki e odja na mákina i el pasadu tudu informason, prigu di atrakamentu li. É ka pontu di vista nau. Ago bo na tera bu ten mas pontu di vista di ki ken ki tene tudu kondisons dentu di barku. Nu kontinua. Kompetênsias konpletamenti diferenti. Entãu eu pedi. Obi li, kapiton ka tinha pontu di vista diferenti di ki nhos. Kapiton é ka sa ta funsionaba ku pontu di vista, kapiton sa ta funsionaba ku teknolojia, siensia di ponta, teknolojia di ponta. Dexa di stupidez, omi. Ao ao comandante que reavaliasse um um novo assessment com o seu Bridge Team Management. Abo kapiton ku Bridgement Management, ke kel hélice di ladu ki ta faze kon ki barku traka, Prublema é ka elis, é ka barku ki é prublema. Omi li sa ta fala un monti di asnera. N sa ta kuriji-l várias asnera ki el faze di si. Djenti, nhos odja ki kes djenti li ka ten kapasidadi. Abo, prubléma ka sta na barku, prubléma sta la na portu. Abo, kel-la bu ka sa ta ntende? Abo ka ta ntende pamodi kel portu la foi mal fetu? Kaba vídiu ta tirmina ku portu, prujétu di portu. Abo, kel, kel portu ki sta mal fetu, omi. Abo, si bu faze un porta di dos métru, kar ten três métru di largura, porta ten dos métru di largura, Agora go bu ta entra ku kel karu na 2 metru di largura? El responde-m, Abo si abo bu ta kalsa 50, bu dadu sapatu 40, bu ta kalsa? Nau, N responde li, Abo tanbe. Imajina, imajina, nhos imajina so, abo bu tene un karu ki ta leba un tonelada di areia. Agora es ba pô el 20 tonelada di areia, kuze ki ta faze? Mutor ta rebenta, roda ta rebenta. Travon ta rebenta é kapaz di bu morre propi. Kel é so pa nhos tene noson. Ah? Nu, nu kontinua. Tem, tem, tem uma equipa que faz a gestão das manobras. Ele pediu 5 minutos. Eu penso que reuniu o Bridge Team Manager. E, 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 ele sa na pensa. Eu penso que ele fazer o Bridge Management pa. Aí ele sta na terra e sa ta pensa kuzê ki kapitão sa dentro barco ta faze. Kel óra ki el sa ta spera na 5 minutu, kapiton sa ta kumunikaba ku tor di kontrolu di enpreza sobri informason ki teknolojia pasa-l di barku ki ka ten kondisons di traka la purki kel barku ta nkadja so ba traka. Kuze ki es faze? Abo i ka komandanti. Nu kon, nu dexa li sini, so li sini kanta torna bai mas pa frenti. I a disizon veio 5 minutu dipôs. 5 minutu. Abortavam Nhos oli, es pidi 5 minutu. Pa es reavalia situason. Na 5 minutu komandanti trata ku Tor. Tor disidi ki barku ka debe traka mas, purki ta poi en kauza enpreza, ta poi en kauza nugósiu ki é balúrdiu di dinheru, ta poi barku en kauza di nkadja, é un monti koza. Nton ninhun enpreza ka ta poi se biznis en kauza di bilhons ô di trilhons. Nhos sa ta odja? Agora, ael e fla 5 minutu, dispôs di 5 minutu, e pidi 5 minutu, Homem branco ka ta atraza, é 5 minuto é 5 minuto. Kel kapiton é pilon di kapiton pa bu pidi-l 5 minuto, el da-u 5 minuto pa el txoma-u. El txoma-l na 5 minuto en ponto, sen un segundo a menos, sen un segundo a mas. Nu obi. Efetivamente, a manobra e estaria cancelada a manobra. Eu perguntei-lhe, então nesse. A manobra seria cancelado. Qual é a razão da manobra seja seria cancelado? A manobra tinha ki serba kanseladu pur kauza kel portu ka ten kondisons di kel barku di 300 metru atraka na el. Purki si kontesi un mal, Kabu Verdi ka ta risponsabiliza. Nen si ta risponsabiliza, es ka ta poi kel biznis en kauza purki é un prejuizu gravi, pode kusta vida di kes tripulanti y vida di kes milionáriu ki sta dentru di barku. Nhos é kantu dinheru ki kel enpreza ta baba indiminizaba a kada un algen pur kauza di lokura di Ulisses ki kre da festa na São Vicente. Abo djentis di kel kau ka meste, ka meste portu di São Vicente. Abo portu di São Vicente ki Ma ka nu ten papia di Portu, nu ata bai. Caso se ficaria um pouco à espera ou qual seria o plano Es es fika ta ta es é menti di kabuverdianu mo ta pensa. A es na tera es sa ta pensa ki xa-m poi asin, es na tera es sa ta pensa ki komandanti sa ta fika pa spera kuze? Komandanti dja ten informason ki kais ka ten kondisons di trata. É ka ventu, se ventu Éra otu kuza. Djenti, es responde-m, Kel barku li ten 300 métru di konprimentu i ten más di 100 métru di altura. Ventu daba para kel barku pa traka la na baía. Si tudu otu barku sta trakadu, el é ka pode traka? Kiston é ka kel-li. Kiston ka ten nada aver ku ventu. I mar staba azeitu. Kel mar la, N ta detaba riba di agu, N ta durmi, nen ka ta. Kel mar la, kel, kel, kel é mar ka ta da nen. Kel, kel é ka mar, kel é lagoa ki staba. Nota bai más. Dipôs el fla ki es es pidi pa komandanti spera. Abo si fundu, fundu di mar ta spera? Si barku ta nkadja ta spera? Abo nhos, abo, abo, djentis N ka si kuzê ki sta la. Nota bai pa frenti. Nota bai. Nós seguimos para o próximo porto. Tive o cuidado de perguntar qual é o próximo porto de destino e seria Canárias. Seria um porto da Ilhas Canárias. Nhos oia, nhos oia, sa ventu la djenti. Nhos risponde-m go. Sa ventu la si la. Nhos é rabakador li si mi ta ben sai. Nhos fla-m, sa ventu la si la. Gaju la sa na trosa. Agora. I kuzê ki N krê fla nhos li si mutu inpurtanti, nhos ten ki djobe na kanal di Vós di Povu. Kel informason li é bali oru. N ten serteza ki Prizidenti da Repúblika, kes grandi, Ulisses, tudu es sa ta odja li, es sa fla, Uau, Alex tive asesu a informason di komandanti ô di Kanárias. Es ka sabe di undi ki nha informason ben. Ami N tive tudu es informason li. Nton, kuzê ki ta kontise? Nhos ten ki kontribui na nha kanal di Voz di Povo YouTube pa nhos subskreve, é grátis. Informason di kel-li é pa nu guarda pamodi Facebook ta paga-l na 30 dia. Gentis, nhas tudu live ki N sa ta faze, Facebook dja ben ku novu lei di paga tudu live na 30 dia, na mi. Nton, pa nu pode ten kel-li na arkivu, É presizu nhos nhos inskreve pa nu fika guardadu na youtube ki nos tudu ta ba revin ta ba reven kuze ki kontese porque si próxima vez di li 5 mes ou 4 mes un barku bai la traka nkadja nu ten tudu informason gravadu na live di Alex bu ta txiga bu tenta ta mostra-s agora nu intende kuze ki kontese nu ben odja nu ben odja keli. E el seguiu viajen. Uma decisão que deixou o comandante Ah, sénior pá. da Enapor, César Graça, estupefacto, pois é um profundo conhecedor da Baía do Porto Grande. Mesmo assim, disse que respeita. É um profundo conhecedor de Baía. Gente, xa N torna papia ku nhos un kuza li. Xa N papia ku nhos un kuza li. Gajo é profundamente conhecedor de Baía na ki barco? Se é inugurason di un portu ki sa ta leba un barku di 300 metru di kes más grandi ki sa ta entra portu Baía pa traka. 300 metru ku 700 i tal pasajeru na el. Ael e tene spriensia di atrakamentu, ma e ka tene spriensia di fundu ki fundu ki ki é razu. Kel e ka el kel-li e ka sa poi na kabesa. El e sa ta atxa ki komu e nase na São Vicente, ô e kresce na São Vicente, dja el traka váriu barku la, el e sa ta atxa el e ka ten noson di fundura di barku. Abo e kel e kel kel é un sidadi ki sta riba di mar, omi. É ka é ka Arka Verdi. Dexa di dodisi, men. Agora nu para li, nu ben da kel otu pasu pa nhos ben intende na undi ki sta tudu es prubléma li. Nu ben odja, tudu es prubléma li sta li sin. Xa mostra nhos. Tudu es prubléma li sta li sin. Para li, gentis. Tudu es prubléma sta li sin. Entri kes dos portu li. Nhos odja kel barku ki bai. Es faze ti dizenhu di barku kuazi igual a kel barku, ô mésmu dizenhu, pamodi es es kria pa kel barku la ba fazeba inugurason. Nhos odja, es es mostra kanpani di barku modi ki kau sa ta ba fika pa ba traka. Kantu kanpani ben odja ki nhos odja diferensa di kel-li pa kel-li. É kel-li é un di kes kauza, xa-m fala ku nhos li, Senegal. Ulisses Correia vê, Ulisses Correia Silva, ele pensa em merkadu di koku ki é faze rabidanti, ki é ki es bende loja sen sta 10 milhons di dóla só pa faze kel porkaria li di riba. Agora nhos odja di djenti, nhos odja kel projetu li, nhos odja kel otu projetu li. Kual é diferensa ki sta li sin, djenti? Lisa verdi, spasu verdi, prédiu, otel, tudu kes kuza la. Na kel otu li, kuzê ki nhos odja? Gente, kual é diferensa? Nhos fla li, nhos fla diferensa. N kre pa nhos skrebe kual é diferensa entri kel-li ku kel-li. Kel-li é Europa, kel-li é Kabu Verdi. Xa-m splika nhos li go. Axu ki Kabu Verdi sa ta ben entra na un grandi prubléma purki invistidu montanha di dinheru pa konstruson di di aprizentason di prujetu. Foi is kel-li ki foi aprizentason di prujetu. Nhos sa ta odja. Kabu Verdi dja ba pa linha vermelha na undi ki Holanda dispensa X pursentajen di milhons di dola pa fazedu es portu li y tanbe di inprestimu ki guvernu di Kabu Verdi faze. Era kel-li ki era portu pa serba feitu. É ka kel porkaria li. ki ka ten ninhun dizenhu, ka ten nada na el. Nhos odja, gentis. Nton, abo kel-li é un di kes ki kapiton, óra ki ta txiga, el es ta spera pamodi kapiton kantu txiga, kapiton spera pamodi es sa ta ba odja prédiu. Kapiton odja kuma es sa odja zona verdi, es sa ta ba odja dos, tres tower y un portu di kualidadi. Kantu kapiton bai odja keli y dispos au mesmu tenpu ku prublema di prufundidadi, nhos odja, djentis, diferensa di keli pa keli é un koiza. Djentis, kual é diferensa ki sta la sin la? Nhos fla-m, nhos fla-m, nhos fla-m 20 diferensa ki sta la sin la. Nhos skrebe-m 20 diferensa. Akeli é rostu, e ta parse ku Ulisses Correia Silva, nhos ka odja? Kel é rostu di Ulisses Correia Silva. Kel é Francisco Carvalho. Kel é Francisco Carvalho, kel-li é Ulisses Correia Silva. Nhos oia un barku bedju la sin la. Ulisses Correia Silva é disgrasiadu. Nhos oia mas un Ulisses Correia Silva pa riba li. Gentis, nhos odja li. Xa-m fala ku nhos pa N tirmina vídiu. I kantu komandanti txiga, ki odja kel portu, foi un spantu pa el, purki riba di méza di komandanti e tinha kel imajen di kel-li, di kel prujétu inisial. Komandanti e enpreza aseita es inugurason purkauza di longanimidadi ô di kualidadi des portu ki foi fetu. Es es ka seta isu pur kauza es sa ba Kabu Verdi. Nau. Es enpreza, é ka komandanti, es enpreza aseta es rota li pa inugurason di un grandi i nhos odja li. Abo so milionáriu ta ba sai na kel portu li? Nhos risponde-m. Abo enpreza sa speraba kel-li? Pamodi kel-li é teknolojia di ponta, kel-li é prédius di alta kualidadis, spasu verdi, kau di djuga ténis, kau di djuga di bu pode djuga golfu, la pode ten tudu kondisons na kel-li. Nhos sa ta odja kes otel li, otel 5 estrela. Kantu es txiga es da ku Áfrika, es da ku kel porkaria di rostu, mon rostu Ulisses. E ta ba dixi, e ta ba poi milionáriu ba dixi na kel porkaria la. Kel é un di kes kauza. Nton, Kabu Verdi da mas un bes un imajen, bende mas un bes un imajen di Kabu Verdi reprovadu ki Ulisses Correia Silva faze. Nu tene TACV ki foi un dizastri. Nhos sa ta odja. Kel-li N sa fala em nível internasional. Gósi li, enprezas di turismu na Kabu Verdi ka sta ben akredita nes governu li mas. Purki kuzê ki enpreza ta faze? N ka sabe si ta ben ten riperkuson, influensia na otus enpreza pa ka ba vizita Kabu Verdi. Purki kadeias otileirus, es é tudu é parseria ki es ten. Es ten ses merkadu propi, es ten ses perkursu. Es introduzi Kabu Verdi pur kauza es es ka sa ba ganha dinheru ku Kabu Verdi. É sinplismenti pa algen pasa pa Kabu Verdi. Nton, Ulisses Correia Silva para alén de mata-nu, Ulisses Correia Silva ka da-nu ospital, Ulisses Correia Silva ka da-nu avion, Ulisses Correia Silva ka da-nu bonberu, ka da-nu anbulánsia, ka da-nu barku, ka da-nu postu di trabadju. Pamodi? Abo, kuzê ki Ulisses Correia Silva faze, es governu li faze, e ten un konsekuénsia ki pode kontise, pode ka kontise na kel dimenson ki N sta fla. Na 100 pur sentu, e pode ten un inpaktu negativu di 70 pur sentu na turismu di kruzeiru. Pur kauza kel enpreza la, para alén di N por troka boka kes, para alén di N por mostra inkapasidadi di ntende prusesus modi ki ta funsiona, di inkonpetensia ki nos país ten, di korupson di nos bandidus i pulitiku ki nu ten, Acho eu ki empresa la ta fazi, es ta fazi publicidades offline relacionado ku otus empresas ta passa informason. Es ta fla assim, nu txiga São Vicente ku um projeto, keli ki é projeto, nu txiga São Vicente ku es projeto li, anos é keli ki nu sa encontraba pa nos tripulante bai dixiba, kantu nu bai nu atxa kel projeto li e kantu nu ta aproxima Kel fundu ka staba priparadu i korenti pa kon ki nu atraka, purki barku podia podia. Ba paraba doka, ba nkadja. Abo dja kes otus empresa, es es ka ten tempu pa perde, pamodi es ka sa ganha nada Cabo Verde. Es ta mete, es ta kontinua ku ses rota. Nton, kuzê ki sa ta kontise? Governu di Ulisses Correia Silva, mais uma vez, perde un grandi oportunidadi pur kauza di korupson, di dinheru ki dadu pa konstruson di kel projetu anterior, ki é inísiu di projetu, el tirmina projetu, pur izénplu, abo bu dadu projetu pa bu faze un aranha-séu, bu faze un txikeru, kel é txikeru ki sta la, kel é un kural. Nhos odja li, djentis, nhos odja, kual é dif, djentis, kel-li ti segu ta odja diferénsa, é so txeru própi, bu ta xinti txeru, djentis, kel-li bu ta pensa pamodi bu sta la na Los Angeles, bu sta la Kalifórnia, kel-li bu ta pensa bu sta na Japon. Agora, kel-li na undi, kel-li na undi ki bu ta atxa, abo kel-li é kais modi karega saku simentu, arroz. Aí es es faze un portu terminal, moda ke portu di karega kes produtus alimentar ki ta txiga Kabu Verdi. Abo un portu, xa-m splika nhos i pa nhos da, mi é tékniku di ekoturismu. Xa-m, xa-m, xa-m da Ulisses un aula. Ami é tékniku di ekoturismu, Ulisses. Ten respeito pa mi. Governu di Kabu Verdi, Abraão Vicente, bo ki é doidu, ten respeito, po ganha konhisimentu gosi li. Turismu e ta txomadu, mar ta fladu ekonomia azul. E mar ta fladu ekonomia azul. Agrikultura, pikuária, kes la ta txomadu di montanha, ta txomadu e turismu o ekonomia verdi. Turismu ta txomadu e ekonomia arku-íris. Purke ki é arku-íris? Arku-íris, bu ka ta pega nel. Arku-íris é xeiu di kor, ma óra ki ten arku-íris pamodi ten txuba. Nton, arku-íris é anbiental i arku-íris é saudável. Nton, bu ka ta pega na arku-íris. Turismu, si nhos repara, bu ka, turismu é ka palpável. Porque o turismo é o setor mais rentável internacionalmente, onde todos os países querem investir no turismo. Porquê? Porque o turismo envolve todos os outros setores. Não podemos ter um turismo sem segurança, sem saúde, sem transporte, sem educação, sem a cultura, sem isso que determina a fundação do turismo. E agora, atualmente, Temos que ter um turismo ecológico, com o ecossistema para explorar, proteger e continuar a explorar. Por causa, antigamente, antes o turismo, que é caso do turismo que está na Ilha do Sal, é o turismo da desgraça. É um turismo que te destrui tudo e todos. Não temos fábrica de, de reciclagem. Não temos fábrica de tratar lixo. Só isso. 100% dos produtos consumidos no turismo são todos importados. Gente, então mostrem os vários pobres. É para papel inglês. Até avião para transportar turista e de estrangeiro. N faze Josi es pergunta li oji, Djentis, Kabu Verdi ka ta pruveita-m. N ta fala nhos ku konvikson, Kabu Verdi ka ta pruveita-m. Kabu Verdi ka sa pruveita-m. N ta spera óra ki Francisco ganha, se dexa ser kontaminadu pa kes ignorantis ki pode ba trabadja ku el, pamodi é un monti ignoranti ki ten. Kabu Verdi é bandi ignorantis, pur kauza sistema torna nos povu ignoranti. N ta papia ku tudu audasia, purki bu ka pode ten un turismu sen kultura, bu ka pode ten un turismu sen saúdi, bu ka pode ten un turismu. Imajina kel barku la traka, barku rabida. Nu ten ospital pa kuida di di kes 700 i tal algen. Xa N poi nen kes 700. Si 50 meste ba bloku, Batista di Soza ten 50 anbulansia, Batista di Soza ten kantu bloku, kantu médiku. Anos nu tene un turismu ka sustentável, nu tene un turismu di disgrasia. Purke na Sal i na Bovista bu ta tene, imajina, bu ta tene na Sal, Só em turista bu ta tene xa poi aproximadamente 50 mil turista na Sal na um dia. Na tudo hotel. Na tudu kes lugar. Xa-m poi, xa-m ka poi 50, 30 mil. Imajina na un otel ovi un intoksikason di 1000 turista di un bes. Un intoksikason ki ta iziji kuidadus másimu di médiku. Abo nu ten kama, nu, nu, nu ten kantu kama na ospital di Bovista? Nu ten kantu kama, kantu nho, nhos para nhos pensa. Nin ka sa ta fla nhos di avion da inkontrau na aeroportu, nau. N sa ta fla-u di intoksikason di kumida. Ulisses Correia Silva, Guvernu di Kabu Verdi ka ten nun noson. Turismu di Kabu Verdi sta na un fiu di linha. É kel-la ki es ba poi kel barku pa ba traka. Purki abo ta poi un barku di 300 metru ku 700 i tal pasajeru, más 400 i tal tripulanti, un barku di más di 100 metru di altura, pa ba na fiu di linha, bo bu ka ten nunhun aparelhu pa tra kel barku si traka. Inda si é na Inglatéra, na Olanda, es ten aparelhu ki ta trabadja ki barku la ta tradu antis di bai más. Pamodi óki inkadja e ta ta bai más, areia ta ta djunta. Na Kabu Verdi ka ten nada pa salva. E djondadi ba fundu, djondadi no, dju ba, nho padri Benjamin ba fundu, algen na barku ta oia nho djondadi i barku ta fundu. Ka ten komu tadja, barku ten kuazi duas ora ta ba fundu. Ti txiga fundu, ti bai, ti dizaparese. Djent sta filma, ta oia barku ta bai. Pamodi ka ten aparelhu, ka ten kondisons, ka ten nada rápidu, ka ten nada. Nton, turismu na Kabu Verdi, Kabu Verdi, N faze Jorge es pergunta, kual é ki, turi, ki, ki produtu ki turismu di Kabu Verdi ta produzi? N fla Jorge, bu ka ta fla-m, ma kantu N da-l dika, N fla Jorge, el sta na la, N fla Jorge, ma turismu di Kabu Verdi ka turismu di europeu. Porque turismu di europeu e ta benefisia stranjeru. Kes di Sal i Bovista tudu dinheru ta sai. E povu ta vivi na mizeria, taksista na mizeria, funsionárius ki ta trabadja na hotel na Sal i Bovista ta mora na baraka. Gente, ten funsionáriu ki ta mora na baraka. Na un hotel di 5 strela, 7 strela, na resorts. Gente, ka ten kuartu banhu, ka ten kama en kondisons, ka ten lus. Nhos sa ta imajina na Sal, un otokar di turista tomba. Abo hospital di sal ten kondisons? Nton tudu kel-li é fragilidadi ki N sa ta mostra nhos. Agora nhos imajina go, si entra 400 mil turista na Boa Vista ô na Sal, kantu boion di agu, pamodi boion es ka sa ta leba pa tras. Es ta bebe só agu, xa-m da un góli nha agu própi, pamodi xa-m panha agu friu. Nhos odja li, abo turista ta faze si. Kel-li ki é turista. Óra ki e ka bebe kel agu, turista ka ta bota lixu na txon. Nhos odja, nhos odja un kuza li, turista ka ta bota garafa na txon. E ta bai na kau di lixu e ta poi. Ago na nos kau di lixu go ten risiklajen? Abo ta panha un produtu ki é pa risikla bu ta pol djuntu ku lixu. I dispos un koiza, si un donu na bu vista, si se katxor mori, gatu mori, e ta botal na kontentor na undi ki ten lixu, ten risiklajen, ten tudu, ka ten, pamodi e pa poi na simiteriu, ka ten simiteriu di katxor, ka ten simiteriu di animal. Ningen ka ten ténpu ba ntera ses animal. Nton, el ta bota-l na kontentor. Algen ta xixi na lata, ta bota na kontentor. Algen ta pupu na lata, ta bota na kontentor. Na Sal di Bovista, na txeu lugar. Ten lugar go ki ka ten go kontentor, ki é sô baraka ki ten. Nton, pur isu ki N krê fla nhos un koza mutu inportanti. Nhos subskreve na kanal Voz di Povo. Kel live li bali monti di dinheru. Kel informason li ki N da nhos é informason muitu profundu ki N ka sa ta odja ninhun jornalista ta faze es sirvisu li, purki jornalista, nu ka ten un jornalista di invistigason ki ta trabadja mesmu, purki jornalista ka ta papia. É moda kel komandanti la, el e fla ki el ten kunhisimentu di Baía. Abo ten kunhisimentu di fundu di mar ku korenti? Abo bu kre ba briga ku teknolojia? Nton Ulisses Correia Silva, gentis, mais uma vez bendi Cabo Verde komu anos é um povu palhasu, pamodi é nos ki bendi nos imajen. Ulisses bendi nos imajen. Kuzê ki es faze? Di noiti es ba da kel show Grace Evers, di faze dja ki ta, kes pulítiku la sta tudu ku ses puta inkumendadu pa es ten seksu di noiti. Es tene ses xanpanhi, ses whisky, ses vinhu, otel pagu na Uril. Kel kes hotel más karu ki ten. Kel guvernu li é un guvernu dimoniaku. Nhos ka ta seta. Aí nhos ta pensa pamodi ki N ta fla nhos é un guvernu dimoniaku, nhos ta pensa ma é sô dimoniaku. Nau! É real. É pur isu ki N sa ta fla nhos, pur isu ki N sa ta fla nhos pa nhos tudu na fin du live go, N sa pidi nhos un kuza, nhos subskreve na kanal YouTube di Voz di Povo. Nhos tudu keli ki N da nhos é di grasa, é baratu, é ka ten presu, pamodi é un arkivu ki nu sa ta ben guarda pa nova jerason. Voz di Povo é más di ki RTC. Voz di RTC, nhos oi, kustu ki RTC ten pa prugrama ki RTC ta da é dimás. Pamodi kel informason li ki N traze nhos, RTC ka pode traze nhos el. Es ten más di 20 jornalista, es ten más di 10 kameramen, es ten más di 5 karu, es ten uma spasu, kantu konputador, ar kondisionadu, e kel otu, es ten butiki, es ten kabeleireira, es ten algen ki ta faze-s makilajen, es ten tudu kuza pa es da porkaria ki guvernu. É ka pamodi nos jornalista ka ten kapasidadi, nau, é ka kel-li. Jornalista ka nhos leba mal, nau. Pamodi nos jornalista ka ta faze trabadju di jornalismu pur kauza governantis di Kabu Verdi ka ta dexa jornalista ser jornalista. Es es ta manda na jornalista, es es ta manda na dotor, es es ta manda na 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 kapiton di barku, es es ta manda na dotor, es es ta manda na enfermeru, es es ta manda na profesor, es es ta manda na pulisia, es es ta manda na tudu for. Ulisses ka meste sabe, el e sabe tudu kuza. Kel-li ka ta da obra. É pur isu ki N sa ta fla nhos muitu asériu. N kre odja go kada un di nhos li. Na fin du live N ta da nhos es abertura ki pa nhos pode sina na nha pajina purki algen fla-m Alex, algen fla-m si Alex, blokia tudu algen ki ka subskreve bu kanal. Asin es ka ta odja bu live mas. Pamodi es sa ta abuza na bo. Nhos obi kuzê ki algen fla mi. Algen fla-m si Alex, blokia muku algen ki ka sa subskreve na bu kanal di YouTube. Pamodi? Es ka sa paga ninhun sentavu. Es es ten kurason mau. N fla, no, es ka ten kurason mau. Ko fla-m kela no. Kela, kela, kela é mal. Ami, algen di nha pájina ten amor a nha prugrama. Algen di nha pájina, anos é un família, nos é un klubi. Nton, kuzê ki N ta fla nhos li sin? Algen fla-m si, Alex, si bu ka obi ku mi, es ta trata-u di troxa. Es ta ben tudu dia ben ten informason ki kusta balúrdiu di dinheru, es ka ta sina un subskreve na bu pájina. Pur isu ki N sa ta fla nhos un kuza, N ka sa ta ben poi ningen a forsa nau. Má nha jenti, nhos rekonhese trabadju, nhos ka ten ki papia di Ulisses. Anhos, si nhos, nhos ten tudu kel-li di banda, grátis. 2, 3 live pa dia. N ta bisti as ves kamiza ki sa xuju pamodi si N ten 5 dia ta fazi live N ta uza 15 kamiza pamodi N ta fazi 3 live, ves 4 live, ves 2 live e kamiza ta fika ta suja pa N fazi nhos live. Amigo, N ten ki ba bati, N ten ki poi deterjenti, ropa ta bedja so na fazi live pamodi N ta uzal, keli N uza. Ka N ta pô-l na ropa xuxu, N ta ba bate-l oji, pamodi oji é di bate. Oji N ta bate monti t-shirt pa N pode faze live es otu simana. Óras ki N ta ten un mês, dos mês ta faze live, kes ropa ta sta tudu disgastadu, pamodi é ropa asvês ki nen ka meste uza. Pamodi nhos, djentis, ami é koitadu, ami é póbri en dinheru, má ami é riku di spiritu i di menti. Nhos sabe pamodi? Purki ami N ta kridita na nhos. Pur isu ki nhos tudu ki sta li, nhos ten ki. Subscreve na nha canal. Anho nhos ta subscreve na canal di di artistas, di músico ka? Nem para nu pensa. Bu ta ba odja MC Punk, MC Prego, MC Tranka Fulha, bu ta atxa minis caragado di alguém subscrevedo na ses página. Nka sa condenas não. Gents, nka sa ta traz crédito não. Pamodi alguém ta subscreve na undi bu kre. Mas nha gente, ami nsa luta pa povo di Cabo Verde. Múzikus ka sa ta luta pa povu di Kabu Verdi. Múziku, dja N ta fla nhos un kuza, artistas di Kabu Verdi ka sa ta ben tra povu di mizéria. É kel mensajen li ki ta linpa-u menti. Até li, artista ta abri menti. Artista txeu ta intende, ta fla, Uau, Alex fala un koza di faktu, N pode utiliza na nha múzika. Ten algen ki faze múzika ku nhas, ku nhas live i ki tive susésu. Nton, pur isu ki N ta fla nhos, abo si abo bu ta ba subskreve na un artista ki é sô múzika, el ta faze un múzika pa, pa anu ô dôs múzika pa anu. Ami N ta sta li 24 óra ku nhos pa nhos ka subskreve na nha kanal. Ami N ka sa ta fla nhos pa nhos ka subskreve na artista, ma tanbe N sa ta mostra nhos valor di nha kanal, pamodi ka ten otu. É mi ku Jorge ki sa ta faze live gosi li. Jorge faze di palmanhã, e irita, e xatia pamodi es kuza li ta duense-nu. Djentis, é é ka brinkadera nau. Nha mudjer asves ta xatia ku mi, nhas família ta xatia ku mi, ta fla-m pa N larga nhos da mon, ma ami N sta li. Gentis, nhos subscreve na canal Voz di Povo. Gentis, nta torna pidi nhos dizimola, nhos subscreve na canal Voz di Povo. E di grasa, gentis, ami nsa da nhos milhões di conhecimento. Agora, nta pidi nhos pa Francisco Carvalho exclusividade na canal Voz di Povo. Kel canal li é di Francisco Carvalho. Nton, se abo é Francisco Carvalho, nkre odja nhos tudo, nhos ki sa ta fitxa live. Tudu algen ki sa ta odja live na es mumentu li pa skreve FC7, Francisco Carvalho. Tudu mundu, nu bai. Ami N ta skreve di meu antis di nhos tudu. N ta pasa nhos tudu gosi li, gentis. FC7. Xa-m pô-l rápidu la antis di nhos pasa frenti. Gentis, FC7. Xa-m poi faxi antis di nhos. N pasa tudu nhos. Gentis, gentis, nhos obi li. Tudu nhos ki sta li na live, Jorge Luiz, nhos tudu, nhos skrebe FC7 pa nu tormenta Ulisses. Gentis, si ku kel kódigu li, xa-m splika nhos un koza li. Kel kódigu li, e ta mata-s moku, e ta tormenta-s moku, pamodi kel-li ta ba para na kartas, ta ba para na kamizola, ta ba para. Própi N ta faze un kamizola FC7. Tudu algen ten ki ten FC7, FC7, Francisco Carvalho, FC7, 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 nhos sobra FC7. El ke sima Ulisses kre dodanu, nu dodal. Gentis, nhos obi, Ulisses kre dodanu, nu dodal. Olavo kre dodanu, nu dodal. Gentis, anos tanbe nu ten nos arma, é FC7. FC7 ta distrui es moku. Tudu koiza di Francisco ki nhos odja, nhu nu introduzi kel-li na nos menti, na nos subkonsienti, ki FC7 é Francisco Carvalho, Cristiano Ronaldo, é CR7. Sô bu poi tudu kes ma é Cristiano. Di nos é Francisco Carvalho. Ibrahim Traoré, Ibrahim Traoré é IB7. Venâncio Mondlane é VM7. Tengo kel i mo ke txoma ami dodu nel ma masala i mo ke txoma i Júlio un kuza si masala dja N skese se nomi ma N ta ben djobe-l Júlio un kuza si masala J san é J JMC dja N ke pa Áfrika do Sul N ta pidi pa Deus poi kel prizidenti di Áfrika do Sul ser Malá Malásia N ta ben oia se nomi pa N ten faze un live pa el pamodi el ta luta pa povu propi el é dodu propi. El ki é omi propi di Áfrika du Sul. Tanbe, Ibrahim Traoré na Burkina Faso, na Botswana dja nu tene dja linha, na Gana dja nu tene, na Kongu dja nu tene, na Mosanbiku ke. Nhos, nhos sabe un kuza? Un dia N ta txiga na un di kes jentis la. Nhos sabe pamodi? Pamodi na Kabu Verdi nu tene nos ki é FC7, Francisco Carvalho. Nhos obi, Francisco Carvalho, F, FC7 ka ten nada a ver ku partidu. E ten a ver ku kapasidadi di Francisco Carvalho. Pur isu ki nos tudu nu ten ki identifika isu. Pur kauza, ora ki nu ta toma es disizon li, nos inimigu tudu ta kai pa tera. É muitu inpurtanti purki nu tene disgrasias en sima di disgrasia na nos povu di Kabu Verdi. N ta dizeja nhos tudu muitu bo tardi, muitu bo noiti. Talves mas tardi N ten mas un live, purki N sta so ta linpa stúdiu, kabesa sta-m kansadu, ma N ka skese di nhos. N tra tenpu. N ta toma un kafé pa N pa N relaxa. N ta ben ku más un otu live purki N tene otu koiza di papia txeu. N ta traze gósi kada un na se téma. Nton, pur isu ki N ta fla kada un di nhos, skrebe FC7. Papia ku bu fidju di FC7. Nu ten ki lansa. Dja Ibrahim Traoré ki ta difende-l é povu di Burkina Faso. Gósi tudu mundu ta difende-l. Si nu tanbe nu difende Francisco Carvalho, ki nu kria ril, nu poi. Ibrahim Traoré ta oia Francisco na Cabo Verde. Na undi ki es sta, e ta oia Francisco. Pamodi gosi é revolucionários ki nu meste. Sima Ibrahim Traoré poi skola di grasa, Francisco ta poi di grasa. Saúde di grasa e saúde di grasa na Cabo Verde. Casa para todos na la, casa para todos na Cabo Verde. É sim que é pa nu pensa pamodi Ulisses Correia Silva, governos de Cabo Verde, es tudo é europeu. Es é di sistema português. Es ka ten nada di da povo mas. É só roubalheiras. Então nu ka pode admiti keli mas. Nu ka pode admiti mas. Francisco Carvalho ben ntrega se vida pa nos pa nu muda siklu di nos país. N ta dizeja nhos tudu muito boa noite, muito boa tarde, thank you. FC 7, FC 7, FC 7, FC 7, FC 7, FC 7. Não, Xanda Almeida é FC 7, FC 7, FC 7, FC 7. Gents, pa faze live di kel-li bu ten ki ten puder di Deus. Pa faze live di kel-li, kel-li é ka tudu algen, kel-li ka ta fazedu nau, gents. Guvernu di Kabu Verdi dja zodja barku na rotxa ki es da. N papia diretamenti ku kapiton. N papia diretamenti ku tor di kontrolu di Seven e Seven Sea Voyage. N papia diretamenti ku es. Nton, guvernu di Kabu Verdi dja kema Kabu Verdi internasionalmenti. Un guvernu koruptu. Un guvernu ki ta roba dinheru di konstruson di terminal di kruzeru di Kabu Verdi. Anhos é disgrasiadu pa. Sabendu ki es ta ben trazeba dinheru pa Kabu Verdi. Nhos ta kore ku ku enprezas ki kre binha trazeba turista pa gastaba dinheru na São Vicente. Era pa tudu povu di São Vicente saíba na rua pa faze un manifestason kontra kel portu la. Pamodi kel portu la sta mal fetu, mo kel di mai ki ta nkadja. Nton, djentis, nhos konpartilha pa tudu kau. Txau, txau, Deus ku nos. Txau, txau.